isilip ko na ito. Dakulaan pa sa salamat kan pamayokan Buena Vista Elementary School na si Marie Antoinette Lopo sa pagkakarealisar kan sa indang kamawota na magkaigwanin multipurpose hall building ang sa indang eskwelahan. Istorya niya, 2019 kan mga podan sindanin asistensya sa pagpapakonstruir kan nasabing edifisyo. Bagay na tulos man na tinawan kasimbagan kan Ako Bicol Party List. Ngunyan, dagos na ninda ining mapapakinabangan asin magagamit urog na sa mga aktibidades sa laog kan eskwelahan. Kulaon na salamat sa sa AKB or dahil ta naginang na fulfill na sa wish kang mga aki na mag-igwa na ning covered court kung sila pwede nang makapagpara daro dalagan baga makakawat dali sila mauranan dali sila Sigon sa Executive Director kan Ako Bicol Party List si Attorney Alfredo Garbin Jr., saruan proyekto sa mga kahagadanan na taawanin kasimbagan sa tabang man kan Department of Public Works and Highways o DPWH. In all activities of the Buena Vista Elementary School, they have now a covered court naka all season pwede sila magkondusir. And it also helps the students perform their educational activities, whether education, cultural, or sports activities, igwa na silang multipurpose building. Sarong primerong pangangaipuman kang sarong eskwelahan. Sabado kan ginibo na inaugurasyon kan multipurpose hall building. Mientras tanto, parehong aldaw man kan pig-inauguraran ang solar-powered water supply system sa Barangay Bariis, Legazpi City. Ang residenteng si Daisy, day may taguan kaugmahan sa pagkakaigwanin danin mas araning mapag-aarukan ng tubig. Kung dati sa gilid salog sinda nag-aarok, ngunyan, mas kampante na daa siya ng malinig asin harani na sana ang sa indang aarukan. Dakulaon pong tabang para sa arugmi po na mga kasaradayan. Medyo day na po kami madidipisilan, so samuya po mga aki, day na po madidipisilan magharok. Sigon kay Ako Bicol Representative Congressman Jill Bongalon, parte ang proyekto sa General Appropriations Act kan Kamara. Ini naman ang ikaduwang water system na naimok na sa barangay. Apara sa Barangay Bariis, pig-inaguraran man ang naimok ng solar-powered water supply system sa Barangay Humapon asin Barangay Lamba. Sa kabilugan, igwa ng 400 na naimok ng solar water system ang Ako Bicol Party List sa rehiyon. This is a 24/7 serviceable water system. Meaning to say, anytime pwede po sinda makapag kuha no kaining tubig digdi, and kinagayon kini talagang it was designed no to be safe and for the people no to consume dahil it undergoes 3 stages of filtration. So, presente man sa aktibidad si Ako Bicol Party List Representative asin Chairman kan Committee on Appropriations na si Zaldeco. Paglilinaw niko, apera sa water system asin pagpapagibunin mga edifisyo, kabali man sa mga pigpapondohan kan partido ang mga programa manungod sa salud, edukasyon, livelihood asin employment na syertong makakapagtaong kagianan sa buhay kan mga Bicolano. Dream town pangarap ma-realize na in fact we have put na funding for 2023. Dahil ka mo maghadit. Dahil panindo pa aram ko na mamatian nido for the last 20 years na no. So kang Ako Bicol pigi-isip na tulos ang pigi-isip ang mga kakulangan kasi kaya kan sa tuyang gobyerno pondohan. Pagsisyerto maniko, bukas permi ang Ako Bicol Party List sa anuman na asistensya pwede nindang maitao urog na sa mga Bicolano. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.